You're going to practice headstand at home では when you don't お have 家 it. で、練習される方、 You keep like a hand up distance 手 between を the wall 壁との距離これぐらいを保ってく and だ the さい。 place where you're going to be placing the head. そして、ここが頭を置くとこです。 You interlace your fingers で手の指先を組みましょう。 and you should always prevent from your そして fingers to go down to 手 the の ground. 指先が床に下ろそうとし You ない want よう to に use し the ます。 side この on the ground. この、横を使います。 So never allowing this to happen. だからこのグラグラしないようにしましょう。 There's a space between your palms そして手のひらの間のスペースに so that it just should look like this. このような見かけのようになるように頭を置きます。 Now, the head is not at the だ center か of the ら head. 頭は頭頂真上をつくのではなく When て、 you're learning, you put almost the forehead 練 on the 習中 ground. の方はおでこ側をつきます。 Almost the おでこ側 forehead です。 on the ground. おでこ側、前 So の方 that です。 prevents you from そうすることにより hurting your neck. 首の怪我を防ぎます。 So remember, 覚 kind え of ておいて like く a ださい hand,。ここが手、 kind of like a hand from the wall その壁に to ぴ the ったり place く where っ you're going つ to く be ぐらいです placing ね。 your head. 頭を置くとこ。 Interlacing your では fingers 手の指を組 Keeping a んで、 and then the thumbs up, そして thumbs 親 up. 指を上げます。 Then bring the head down. 頭を下ろして、 Remember, it's not the top of the head. 頭頂ではないですよ。 When you're learning even better, if you go a little bit towards the forehead. もし、練習中の方であればおでこの方をつ You いて should いき move ま the す。 head so that it's comfortable. ちょっと頭が動 Now かして check that your 快適なとこ elbows are not too open, 肘は開きすぎないように。 but that they are kind of like closed. そう、少し近づけて。 Then slowly you're そ going to してゆっ start くりと stretching. 足を伸ばして And the first thing that you want to do is to be 最 able 初に to やりたいと touch い the うこと wall は with the まずは back. 背中でこの壁を触ろうとするところからです。 So at the beginning, まず最初 it's は better if you do one まず first 片足から and then swing the hips to the そ wall. してこの腰を前にスイングさせる。 If you feel that it's too far, もし遠すぎると思ったら go down, 下がって get a little bit closer to も the う少し wall, 土台に向け土台を Try 壁の方 again. に近づけてもう One 一 leg 度やってみます。片足上 and げ the て first step is that you're able to touch the wall 最 with 初 your lower に back. まず腰で壁を触ってみようとします。 Then slowly stay there このままゆっくり and then use your forearms so that you そして reduce weight on your 肘 head. を使ってゆく浮かすことで頭の体重を減らしていきます。 All the time pressing down with your い elbows. つも押しているのは肘です。 And the hips are on the そ ground. してこの、Then- 腰を壁に Then tiptoes on the wall つま先も壁 and に slowly move slowly ゆっくりと the back off the wall. そして壁 And see か if ら you can 離れよう find と the して balance みる there そこで carefully. バランスを注意深く探していきます。 Don't rush to bring the legs straight. 足を伸ばそうとね焦ってやら Better ない that でいい you ん feel です comfortable and stable here. 一番ここで And 快適だなと constantly いうと moving こ the ろ head to make sure that there is no weight whatsoever 頭 on the head. にどんな負担もかからないようにちょっと All 動 the かせる weight ぐ is ら in い your です。 forearms. そして肘に体重がかかって前腕にもかかっています。 Whenever you'll be able to have total control of this で variation, このバリエーションでもう完全にマスター then した状態が slowly で you きた can ら use the wall as a ゆっく reference. りともう壁を伝 Find え the なが balance. らUse the wall as a reference. 壁を使って Find the balance. バランスを探 Use し the wall as a reference. 足を壁を Find 使 the いながら balance. Use the wall as a reference. そう壁がある Find the 場所を balance. 参考にしながら And then slowly, ゆっくりと perhaps trying one もし at a かしたら、 time. 片足伸ばせ The る時が来る most かもしれな important い。 part of で all も一番大事なポイントというのは is that you're able to touch the wall with the back of your まずは hips 腰 like this. 腰で This is the most お important. 尻でですねポンと Sometimes you're too close, so you cannot stay. So then 近 you すぎ go る down, とキープできません。 move a little bit そ farther うす from る the 場合 wall, は少し壁から離れ make る。 sure that it's comfortable for your head, 頭が快適な状態を作り、 make sure that you are not behind the top of the head, そして頭の後ろ側でもないんです。 but between the top of the head and the 頭頂 forehead. とおでこの間ぐらいです。 And then try again. そしてもう一度やってみましょう。 One leg up, 片足上げて、 and with the back of your hip, try そ to してお touch the 尻 wall. の後ろがポンと壁に当たる、触るぐらい。 And then slowly use more your ゆっ elbows. くりと肘、
前腕を使う。 and find the balance in this ここでまず variation. バランスを探してみましょう。 This is the most important variation. これが一番大事なバリエーションです。 Gradually, through constant practice, you'll be able to be very stable here. 徐々に絶え間なく練習することによって足が伸ばせるようになってきます。 Now, using this setup on your arms ではこのセットアップ使ったまま prevent you from placing weight on your head 頭の、体重を減らすため and に from collapsing your cervical vertebrae. しないようにします。でもし頭に体重かけて So しまう this と variation 首に負担かけます。 is こ easier, のバージョンはやりやすいかもしれません。簡単か but もし it れない will んです damage your, が your neck. でもこの首にダメージを与えます。これは So never learn doing this だ variation からこの3点倒立のバリエーションでやると because し you're ないで hurting く your ださい。 neck, これは首に負担を because か you're けすぎます。 placing weight on your neck. そして首に体重を乗せすぎることになります。 This variation is way more difficult. これは手を組んだ方が難しいと思い But ます from the よ。 very beginning of the で process, も一番最初のプロセスの最初 it の will 段階 prevent you で from placing weight on your neck 首に体重をかけるということを防ぐことがで because き you're ます。 using is your な arms. ぜならば腕を使っているからです。 You're using is your forearms. そうすることで前腕も使えてます。 So in reality, 実際はなの you're で just using your arms. これは腕を使って上げて The るだ head けなん is です down but without weight. 頭は降りてますが体重 So 乗ってない that's で why す。 this variation is だから more このバリエー difficult ションはより難しいです。 but protects your neck. だけどもあなたの首を守ります。 This variation is このバリエー more ションこっち easy は簡単ですやるのは。 but damage your だけ neck. ども首に負担をかけます。 So now you have a good homework 宿題できましたね。 using the support of a wall そう壁を使ってサポートしても to らっ start て developing gradually your headstand. 徐々にあなたのヘッドスタンドを発達させてください。いいですか？いいでしょうか。ありがとうございます。ありがとうございます。なんか